يندم. إن الإنسان لفي خسر. والشر ده الله سبحانه وتعالى إن جنة الإن ده بجدر الإنسان يعني راسندا أنق عدم بلاسنن برلغة وزيرن زيان ده ديد وتب جقان ومرمزن برلغة بزيرن زيان مزغة وتب جدر أتام قزاق ايتادا قزدو مكين اتسن دي وتكلك دين اتسن دي قراول قويب ايلان ترب шайқастан қашып кетсең де ажал деген атқан оқ құтыла алмайсың оғынан дейді. Баршамызға жазылған ажал келеді айындар. Бірақ біздердің өтіп жатқан уақытымыз ше. Біз не үшін жаратылғанбыз? Алла субхана ва тааля неге біздерді адам қылып жаратты? Неге маймыл қылып жаратқан жоқ? Неге есек қылып жаратқан жоқ? Неге айван қылып жаратқан жоқ? Адам қылып жаратты. الله تعالى قرآن الكريم ده يتدل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون دي ده من أدم زات بين جند تك كان وزم قلشل قلشن كان جرتن دي ده بز قضاي تعالى غا قلشل قلشن جرتن كان بين دلير مس عين در بز دردن نيجز جو عمر مس قلشل قبادة تزوجت يتم بولسا نغز وكنش نغز زيان وسيمس بعين در ал Алла тағала Құран-ы Кәрімде ва инна алейна хисабахум біздердің міндетіміз оларды есеп-қисап қытап қылу деп тұрса Алла тағала Құран-ы Кәрімде я айюхаллазина аману таккуллах вал танзур нафсум ма қаддамат лигат деп тұрса ей иман келтірген мұмындар әрбір жан Алла тағаланың алдына не алып баратынына қарасын деп тұрса Алла тағала Құран-ы Кәрімде фамай яъмал мисқала дарратин хайран йара Кімдегім осы дүниеде тозаң мөлшерінде жақсылық істеген болса, жақсылық ізгі амал істеген болса оны көреді. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Кімдегім мына дүниеде тозаң мөлшерінде жамандық істеген болса оны көреді деп тұрған болса. Біздер өкінішке өмір сүріп жүрген жоқпыз ба? Өздеріміздің зиянымызға өмір кешіп жүрген жоқпыз ба, айтар. Осы нәрсені бір ой елегінен өткізіп алуымыз керек.